Zoo npaum no yog thiab es tooj na. No kuv yeej hlais li os, tseem laj dua na, thiab es tooj os. Sim no ces mus yuav npeev noj yuav xu noj na. Au ham pab ho niam. Yuav hu mov no na, tshaib plab. Hnub no ces hnub kiab thứ tư na, kiab thứ tư ntawm xav es tooj. No kuv tshaib plab ces kuv los yuav ib pluag mov noj na. Tsis xav noj dab tsi li ces los yuav ib qho xu noj. Ub mus no ntau tshaj li na. Lawv muag nqaij qab kawg li, yuav ib qho nqaij noj ib co. Ces los yuav tau ib qho mov noj ces los mus na. Saib tuaj coob tshaj plaws li os, lawv muag nqaij mus. Sim no ces yuav mus ntawm no tom kiab. Cov no ib cab pes tsawg na? Mua một quả ở này. Quả. Bỏ ra đi, cái quả này đấy non. Quả này phải non. Một quả bao nhiêu? 6.000. 5.000 mà. Đó. Tí no. Tam no ces tom ncau ke los na, poj ib hmoob tshaj plaws li os, ntawm lub xav tooj no ces ntawm no yog lub pas dej pas tooj na, ces hmoob muag tag nrho kev li no xwb os, tsis muaj chaw muag li na. Tsis muaj chaw muag khoom li, lawv cov nyob tom ncau ke tes no muag tau thiab, nyob tom no kuv muag tsis tau li na. Tsis muaj. Hmoob muag khaub ncaws ntau tshaj plaws li os. Ib txhia nyob zaum zoov no. Qhov no yog qhov lub kiab na, hnub no ub mus ntau tshaj plaws li. Koj puas yuav ntaub lais na niam? Tias los xauj tom, kuv nyob pub tom kawg no ces tsis muaj neeg los pom li na. Kuv li khoom ces nyob ntawm no, nyob deb deb puag tom no xwb na. Tsis yuav dab tsi li na. Hnub no es tuaj zaum zaum tau ib hnub no tsis tau ib txheeb li os. Vim lub tsho hnav os, Thaib. Yuav lub tsho ntaub tshiab no koj hnav os. Txoj tsho, tsis yuav tsho los? Xa khaub ncaws ntawm no. Ntawm no yog lub kiab es tau dav kawg nkaus li na. Lub tsev kiab no mas loj tshaj plaws na. Ntawm lub tsev loj loj no khaub ncaws. Puab yeej nyob rau sab tom no, Hmoob pheej nyob rau sab nrad na. Peb tuaj nyob rau sab tom lub tsev tom no. Peb nyob rau pem lub tsev sab pem no. Hmoob ces nyob rau sab nram no na. Nyob rau lub tsev sab nram no xwb, nyob rau sab pem. Cov paj ntaub tsho ntau tiag tiag li na. Tab sis kuv mam kom koj txiav kiag mas. Es zaum ib twb txiav rau koj los yog twb qhia koj txiav ne. Li yam. Kuv mam cia koj txiav koj thiaj cim tau mas. Koj tau nyiaj thiab koj? Cas zaum qhuav qhawv ib hnub xwb os peb. Nyob ntawd, koj tsis nco qab pom los? Kuv twb yog nyob no ntag los twb tsis yuav dab tsi kiag. Muab tsis yuav dab tsi li. Txhob khaub ncaws sab hauv.